bahaw nga mais. Bisaya nga man. So karong buntaga no, makatilaw na pud taog bisayang manok kay lami kayang bisayang manok dire ba. Dani ni namo ti Marilyn og sa akong maguwang gikan sa ilang probinsya. Kini mao gisabaw ni mama. Lami kay ning sabaw ka ang sabaw ba. Timing pa jud kaayo kay 101 maron. Lami jud kay ihigop og sabaw. SD op na mo ba. Na timing jud kay SD op na. Kabantay ka na magkinamot ka magkaon nya mais imong kanon alam me jud kayang kaon ani nya bugnaw kayang panahon ani misaon na katong didto pa mi sa probinsya magsige lamig iyaw og bisayang manok kay wa milain sudan nya usahay utan bu tagsara kay makababoy lami og kanang nay pista-pista nya balikan taning bisayang manok ba lami jud kay sabaw sado jud kay ba lasang Pinoy jud kayo kaon nimo kini man ganing kauna adi makansing bahaw ani horot ganing bahaw ni mama diri ngano sa gano atong ginikanon imong luto manong lami man kayo balik-balikan jud nato ba pero kung kita gani maluto gani isuswa jud lami kao klaro kang Bisaya mao galing magdalo extension na to indot sa kaayo basta napatay ginikanan gud magbuhi nato mao nang way makalabaw og timpla sa atong ginikanan samot na sa atong pagpangga nato magsige man lang tagsalig sa atong ginikanan ug ang ganahan po nako sa part sa manok no kaning liog ba lami kiton ba kay na may unod gud nga supo nimong tunga nya kanang magkinamot ka ba nga imong kamot nga walay hugas-hugas wa kanang hinaw mukamkam ka sa bahaw nga mais kay ra gyapon na kay ikar man gyapon makakaon sa imong duga nga ganay sabaw sa manok og duga sa imong kamot mao po ning kauna nga maglisod kag pangagda sa imong silingan ba mi na kay imong kaon gani nya matok-an ka sa imong kinaon alami kini sa gulan og coke kundi Sprite pangpahili sa kinaon lang gud nya ighuman imong kaon relax gamay ayon tog amura na kagbitin busog o nya dire lang sa takutob salamat day ka sa mga bag-o na kong followers day salamat day ka sa mga support ninyo day kinsa man gito nakakita ani nga video palihog lang kog share og like sa og comment salamat kanang malipay sad ka ba nga nay ni suporta nimo og sa imong pamilya og salamat ninyong tanan